Lekeno Tipra hasninge rosamung lekeno kurungkane sinija. Aba hanya sini Tipra sani bisingono aba hai buku je. Bini tuino sung tasir taini hai kaba rosamung bai hai kaba bini bawa hai. Bini wansung tong. Norokno khak sangranani bagai sini buku tabu arsukjak. Norokno bo serai kok sawui bo khanarnai hai kaba norokno rosamung bai. Norokno kiliwoi rosamung khnuknai. Pulan bukukna sinimu tu sana. Belanya hambai maya faro tamni mala tini dar song bai mala ye mohai kok lampanda ba sinimu man bagi belanya hambai ani bumung ke Sarati Koloi ani parang ke to thela kong parata. Nono to tabuk Tipra idol rogo onik no tabuk social media rogo viral ngi tongkha nini resam belakino gothogo belakino lukorokno khakasang Bilakin lukuro komen ni bisingti bo sung tabuk nugui tongo bilakino nini resam no bilakino hamjabu. Hamjang bisingti no sung tini nini nogo phalegi sung koglam slani no phaji. Ngabon lukurong no thaisa bai. Kisha resam ni bisingti sung pandano pholok layena. Resam tangsa romantic khlai kasha resawi khnar gari lukurong. Likhai phongcha boi de di da chikono Dachi kono sujali khai apungsa boi di to bo kha hamoi tong di dachi kono anili garingle chuk suro no barbo nang suro dachi kono khulasa no bo tamoshi khakoi kha nang bo lephang le orisi harchari mano gojne tane sinda hului mano kathang le tongkhala kene lekha basa tongkhala Resam bai norokno khilei phunuka aba haikino gothokcha. Obahanya Tipra hasne obahanya rosamung bai khlai jotono no khakoi leimani no kharwai mani no tai joli mani no tai hamjak mani no obakin thepawai man rosamung gurei hinke borom munchni langma gurei hai nokbar gurei hinke bo borok langman gurei hai langma thagjak hai obahanya rosamung ni sumung bai obakin borok no srang ruwo khapang srang ruwo tongthog ruwo Bela kena hambai sini buku go bahai. Gatai tangsa hanya hai sung koglam ni bising tui phanglai nai. Next ni bising tui. Rusam le bawa hai ke nang ya piri barokha sab ni tui nang baru gui phai ke bo lama sab phun ka. Au hambai dar no ano semani bagai tamni himala ani amang kha agi radio artist boto osung saru kri kha amani bagai bo ana agi rogo mane wain khili wai muthu ba sabo hai ke no bini logi bini gan khanawo hai ke no rungi thangata gatai phurungo bini phurungmung bai rung khata bongka agasbani ni bo khoroksa artist radio center ni bo namabo thangu rajani daiju inu phabo thangu rajani shibu munai Menai no orang changni wai rupai ni budu menai le tu jadi wai go menai Bela kena togo sini bukukni rosamung. Bela kena abo bo jaga ma tonggo ya bo sai